Üks asi, mida Pythoni sellis saab hästi teha, on matemaatika. Näiteks, kui me kirjutame print 2 plus 3, saame kohe vastuse 5. Samas matemaatikat saab teha shellis ka ilma sulgudeta. Näiteks 4 plus 6 on 10. Ja lahutamine käib täpselt samamoodi. Näiteks 4 miinus 7 on miinus 3. Korrutamise jaoks kasutatakse Pythonis tärni. Näiteks 3 korda 12 on 36. Jagamine käib kaldkriipsuga. Näiteks 14 kaldkriips 5 näitab, et 2,8. Tihti juhtub programmeerimises seda, et meil on vaja leida mingisuguse jagamise jääki. Jäägi leidimiseks kasutatakse Pythonis protsendimärki. Nii et 14% 5 näitab, et 14 jagamisel 5-ga on jääk 4. Ja samas teistpidi, kui meil on vaja leida mitu korda täpselt mingi arv teise sisse läheb, siis kasutatakse topelt jagamismärki ehk topelt kaldkriipsu. Ja siin me näeme, et 14 sisse mahub 5 täpselt 2 korda ja nagu eelmise tehtest juba nägime, siis jääk on 4. Nüüd astendamiseks kirjutatakse Pythonis kõigepealt see arv, mida sa astendada tahad, siis 2 korda tärni ja siis aste, kuhu sa teda tõsta tahad. Näiteks 3 ruudus ehk 3 teises astmes on 3 tärn tärn 2 ja see on 9. Või siis kui me tahame tõsta 2 neljandasse astmesse, siis 2 tärn tärn 4 on 16. Nüüd tehete järjekorra määramine Pythonis käib samamoodi nagu tava matemaatikaski sulgud abil. Et 2 plus 3 korda 5 on 17, aga kui me paneme 2 plus 3 sulgudesse ja korrutame selle 5-ga, on vastus 25. Nüüd murdarvu määramiseks kasutatakse Pythonis punkti, mitte koma nagu eesti keeles. Et näiteks 2,0 on murdarv. 2.0 tähendab, on Pythoni jaoks murdarv. 2,0, kui me seda kirjutaksime, siis me saame ühe teise asja, milleni tuleme ühes järgmises videos. Nüüd oluline tähelepanu seda, et kuigi 2,0 ja 2 väärtused on samad, siis Pythoni seisukohalt nad ei ole päris identsed asjad oma vahel, vaid nende andmetüübid on erinevad. Ja kui me tahame teada, mis tüüpi andmega on tegemist, siis me võime kirjutada käsu type ja sulgudesse panna selle, mille tüüpi me tahame teada. Näiteks kahe puhul saame teada, et tema klass on int ehk integer ehk siis täisarv. Samas type 2.0 on hoopiski float ehk murdarv. Ja nüüd Pythonis ja programmeerimist tihti on meil vaja kasutada ka loogilisi kontrollereid. Näiteks kontrollida, kas üks asi on sama, mis teine asi. Ja see käib niimoodi, et võtame ühe, mida me tahame kontrollida, näiteks kas number 2 on sama kui number 2.0. Selleks tuleb kirjutada 2 võrdusmärki. 2 võrdub võrdub 2.0. Ja vastus on, et true. Tõepoolest, 2 väärtus on sama, mis 2.0 väärtus. Aga samas, kui me võrdleme 2 taipi, ja 2.0 taipi, siis me näeme, et ei, nad päris samad ikkagi ei ole. Nüüd järgmises videos vaatame natuke järgmisi andmetüüpe ja vaatame ka ülejäänud tavalisi loogilisi kontrollereid. Ja praegu soovitan ma sul proovida lihtsalt natuke matemaatikat, vaadata, kuidas see Pythoni shellis toimib.